Pasensya la, pare, ha, kay. Ano, pare? Nasuntok aton galinyerohan. Agi daw. Suntok ak nga. Alam, 2,000. Kunyari, pare. Asa nim- Meanwhile. Kapoy nga, dito kita paniguro nga nahulugan ko pagod buwas. Pare pa man ak, pare, nga nabalik yana an hurulog nga bis la mamil. Oh, kay haman hadi. Kalilisang man hadi paghinulat na ako na kanina pa. Pre! Hoy, pare. Kamusta? Okay, kay mulpot ka. Kanina pa kayo hinulat. Maaram ka mapasok pa. Hinulat kayo mo. An kwarta, an kwarta. Ah, muna kinhinul na may hulugan ko buwas. Nga, sa kalibuan, problema ikaw kwarta. Salamat, pre, ah. Oo. Ikaw mo dak hinulat. Maaram ako nga nahulat ka, kun di may nakahulugan, boss. Mil. Ano man, okay na ito? Okay na ini. Bakit kulang pa ito? Diri kay 600 man la tak hulugan, boss. Huram na lang ako, no, ha? Oo, makadto na lang kay imo. Para sarasi lang dida. Ikaw na bahala dida, ha? Oo. Imo utol, ay man. Ah, wala ni. Adi, adi pa, angay nauro ada. Baga. Ay, ano, di mahuram kwarta? Amo, tadto, kamo la nin, baga. Ay, kadi nalalugod. Atag na niyang mil. Oo. Kay, ay, mil, pa, mainom daw ako to baryo. Sige. Mag-iinom kamo, nagbahala di. Sige, ha? Par, sige, par. Nagbahala di, ha? Sige, pare. Kita, pag makaim. Bay, may dala lang maulpot niyan nga. Mga angkulon kung iya kuan. Dai mo man na dai ni. Ako din eh. Sige, hawa na. May ako nagkagi-agi din eh. Oh, tag-agi. Duwagay na gihapon. Oh, pili mo na kayo. Sige, pare, makadi ako, ha? Sige, pare. Paghapdi la. Sige. Para makapahuway ka, makainom-inom ka pa, ha? Makadi na ako. Yan, mag-inom ka. Oh, mainom ako dito kay magsusugar ako man, ha? Sige. Okay, salamat. Oh. Pare, kabutan. Taga na kin 2,000. Kaon na niya nga maghaharasak yana. Agmo nga Domingo, mabulang ako. Ngadi. A few moments later. Lah, taga man ni. Busog yung kwarta siyok. Uwa pa, pinanahin ko. Mamulang ako, kay na, ato na ko na madagdaugan. Na, beses na pagkadaog, waray puro perde ta manok. Uwa, atong ko la sila yana. Kadiyon ko. Later. Magumpis kami kwarta. Makapamulang mo dito na. Pre! Hoy, pare! At nok manok na maragdaogan. Ibo lang unta yana. Ada naman. Iting kwarta ipos na ta. Wala pagdaog, 26 na pagkadaog. Wala pagdaog. Ada naman, padara ko na yung mata kwarta. Oo. Ay, oo, may trabaho kang pariliwat. Binali ko na iya. Puro cheer sa dito. Kaya, pare, ha? Ubos igbot cheer sa dito. Ada pa, ada 2,000 ini nak papadara imo. Bangin. Makatok yana, bulangan. Sige. Magdaog ngani, pare, ada kay kuan na la ngadi, ha? Payag. Oh, no. Parang ka naman nag-iinay, nag-iinay. Ang 2,000 timpos na. Magdaog ngani, 2,000 ito. Oo, kakadto ko yana. Ito. Baga, kuan pa. Sus na ito. Sige. Umabulang na. Tapod ak ha imo, ha? Oo, tata ka pambihag. Ikaw rin bihag ha imo. Kaya. Oo. Okay, makadi ka, pare, mag-aay lagi payag anay. Sige. Meanwhile. Pare nga, wala. Ubat yung lat yan niya, yung mamulang ko ako. Kaya diri, ita ka rin kang 2,000 ipos na nakmanok. Ito, oh. Nadali gud. Requesta rin na manok. Mamulang ko na ko, nakmanok na, 26 pa kadaog. Takay, bus piso, waray. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Madamo ko dito yun, ano, 2,000 kay padara ko kang pare Kalong. Kaya na ako na manok naka 26 na pagdaog. Mga 4,000 ko tak kwarta yana. Tol. Oy, tol. Ay, nakinutang namil kan kuan. Busikit. Ay, sus, ginpadara ko kang Kalong. Pare Kalong kay may dako niya manok kay Burulang kay Domingo yana. Jesus! Turod to ni scammer. Ay, laki, mga 4,000 adto. Tag 2,000 kita. Kawari ka magklaro ngay-an. Papakamukuran ka pa. Kay pag-ulat, labas na dumaog, tag 2,000 kita adto. Ada kun sigurado, kun diri, sigurado ngay-an. Tapuran man na adto, pare Kalong. Ay, nakita kat naong, may arayos nga din. Tapuran pat na naong. Sus, Maria Josep, matapos na pa ito. Siring man niya nga, may dako niya manok nga. Maka 26 pagdaog. Tuod ka ngay-an, sumot-sumot. Kaya kun ikaw nakakita adto. Amo niya siring. Ano mat niya na? Sige la, kay ultong kulot nga niya na. Ultong tala. Ultong ni. Ay, di, maghinulat ito kay may trabaho ko. Kay, sige ta kay tagkuan payag. Kan ko na iya. Waray ko balay paralit yung bugas. Amo niya, yakan. Kalma lang ada. Tapod la, ay la paglaom. Gago! Okay. Amo ko dito sinisiring ina na. Diri mo upay. Basta kalma la. Pinapod pa ako nang diri nag Basta niya ako, nalaom gyap ako. Kalma la. Nalaom ka pa ito na naong. Ambot kung balikon ka pa. Amo man niya siring. Sus, Maria Josep. A few moments later. Adto man ni Pare Kalong. Nakita. Aw, jackpot it yana, 4,000 na it yana. Pagsalat ni pare, okay. Ano, pare? Suntok atong galjiran. Paggidaw. Suntok ak, ya. Anam 2,000? Asa nim? A few moments later. Yawa. Suntok lugod ak niya, yawa. Sige la. May 2,000 man ako. Ini akon black eye. Duha la ka adlaw, maupay dayon ini.